fafa iranao io agnatin'ny 24 heures izy fa tsy mety aminay. Titre ni Iran Delvis Allah Akbar. Bonjour atsika jiaby. Za matoko fa mety fandevidevininao mety azoazonao antsaigny ino koragnantsika niany. Bon, comme anareo mahay izy nanombonomboko teo zegny tamin'ny moaly ndraiky niany kabaro mikasika Iran Delvis mitondra titre hoe Allah Akbar. Kay zegny nampadeside za agnaboaka zegny clip hira amin'ny affichage agnaby zegny ahafatsika magnadiady magnino ma misy disadisa entre côté aroe io de anjaranareo zegny magnamia avinareo. Ni décidé zany any tsy agnamia critique naka tsy agnamia avinaka satria sujet araiky agnisan'ny sujet sensible be izy ty fa anareo mety magnano ambanao amin'ny commentaire karakory fandinianareo izy. Atsika tsy koragna raha ela fa to de afficheko aminareo iarahantsika mitandregny ira ty. Za manokana moa mbola tsary nitandregny avako aby fa iarahantsika magnano eto zegny karakory ira zegny aviany walawala patati patata des deux côtés zegny. Atsy fora kasikinao tsy fora écouteranao atsika iaraka agnadiady. Za décidé nitapako vidéo anao koa mbala titandregny togny anao mandeha na Facebook mandeha na page ny Delvis agny fa mety mbola hitahitatsika agny. Ino ma raha mandalo vagninao? Volagniko aminao niany ino raha mandalo? Président ny plateforme ny jeune musulmane zegny nikaiky Delvis zegny nagnamia ultimatum hoe fa fafa iranao io agnatin'ny 24 heures izy fa tsy mety aminay. Titre ny Iran Delvis Allah Akbar. Araka ny analyse nataoko zegny, bon, changement d'avis za tsy haiky tsy agnamia avis perso naka mais misy raha manendry volagna fa io tsy manigny. Ke za décidé volagniko fizy niany. Titre ny Iran Delvis tsara, avô parole tsara. Parole tsara izy volagniko aminareo zegny tsisy hypocrisie. Mais je pense que raha mi dérange fikambanagna silamo taminazy ty rythme ny hira, genre ny instru mihetsiky loatra donc fa ianareo boka Delvis koa fa magnanira afro trap ndraikindraiky trap igny hitako za sura fa izy koa zegny izy ty somary nilamindamigny slow zay hira ty mety tsy naviany raha karaha zegny. Mais bon, za matoko fa les deux côtés samby bafa be samy nandiniky alohana nanapa-kevitry za manokana mirespecty finoagna silamo, za mirespecty artiste anjaratsika magnano izy amin'ny commentaire ao karakory fandinianareo situation ty. Za tsy de mahay loatra avako aby aza kasarotigny le situation sujet sensible. Merci atsika jiaby nitandregny isaka amin'ny farany amin'ny magnaraka koa atsika magnano vidéo hafa. Salut mes frères, salut mes sœurs, à la prochaine. Ciao ciao bella. Zegny zany kalazare. C'est aby zegny. Bon, bonjour atsika jiaby. Atsika nani koragna raha maromaro, le tout et le rien comme d'hab. Koragna raha maromaro agnatintsika zavazavaka atsika. Azamaty ny aigny moenao nagnino koa za nagnevanao koa za ato sento wahinao azamaty ny aigny. Bon, raha ty baka lasa resa be za fa magnambara atsika gasy tellement tsika tsisy fialamboly atsika mijaly, on se focalise pour n'importe quoi. Mipetraka koa nira zegny là ça se voit que atsika gasy mi se focaliser pour n'importe quoi. Ino anao atsika mi se focaliser déjà ya Allahu Akbar ty teny arabo tsy teny gasy tsy teny islamique fa teny arabo. Mazava zegny mandeha namono ro tany États-Unis Hussein Ben Laden Allahu Akbar vo nalohany volagniny nagnapoko building. Or que amin'ny Iran Delvis opinion ko ataoko eto amin'ny Iran Delvis satria am sens propre comme sens propre io Allahu Akbar amin'ny agnaran-dragnahary au nom de Dieu izy ny christianisme anarana rito koa. Nagnino mako alera pihiramira Jesosy Andriamanitra tsisy olo mivolagna agny anao zay ndragnahary. Nagnino Allahu Akbar ty anareo volagna musulman ndray mihira tsy mety maro musulman mihira iry subali wawa zegny musulman iringiriny
Azovana tsaiky lehilahy ty comment il s'appelle encore? Oh là, maro izy io ny hitako anareo fivavahagna ny forogno tafarafara tato nagnano sary silamo eto fa sekty. Zo tsara l'église fo misy sekty io fa nareo fivavahagna musulman reto misy sekty. Ino zegny raha ratsy amy raha volagniny Dalivitch? Fafa omidasy ny forongony matoa nagnaboaka azy io kanto le hira. Tsisy asaha, au contraire izy magnazava mihitsy hoe Allahu Akbar. Allahu Akbar ty amin'ny agnaran'ny Ragnahary mba mamadibade dictionnaire mba mianara. Fa izy tsy nagnasaha tao, tsisy volagna ratsy tao, misaotra amin'ny agnaran'ny Zagnahary sorany. Tsy hitako iny problème misy focaliser na ny matoela na ny check anaro lahaby mbo tapaka lalandra bonheur misy focaliser amin'io. Merci fo ndraiky raha mampalaza Dalvis vao meka wa 20 millions 2 jours firaha fa misy 1K magnano zegny hoe nizavako tamin'ny YouTube betibetiky donc wa 2 millions milliers de vues aty soninany kone tsara mavandy io ke mba voleza misy focaliser am raha tsisy dikany. Ce n'est qu'une musique tokara nisy lehilahy silamo igny mbola tsakarako hira igny am robo lava ndehanagna am kosoaly am satrobory izy ni hira fideragnan'i Jesosy. Nagnino edy ma ireo mpivavaka katolika na protestant na Jesosy mamonjy na tsy haiko anglikany ry tsy haiko azovy tsy nivolagna fafafa hiranao fa anao magnano hira io am robony silamo. Azo tsika hono ro mianaka matoela iny silamo ndraiky zananareo ndraiky vadiny igny. Hiran'i Jesosy fiderana nataondreo fa ro tsy nagnano tsy nikoadiny ro to. Yo magnaboaka le tsy fifankatiavatsika gasy, atsika tsy mifankatia, on s'aime pas. Le fiteny amzo fiteny vahiny, tsy fitenitsika, fiteny vahiny. Ndray ro tompiny teny io fotsary niboaka am télé na am radio na nagnano ultimatum ke Dalvis fa hiranao. Arabo tompiny fiteny io. Atsika ndraiky misy focaliser pri Rubaka quadraka teda rek guraha tsy azahoagna nofiny. Rubaka kunetsike. Rubaka. Fafa anao torine. Azara kenaro magnano sary kifondifondi magnolagnologna zanakan'olo jiaby mavanda ma ko torigny firy aminareo tavela mipetraka am sezinareo io. Hanareo tsisy ty asa agnano fondifondi io mikatrikatramo io magnano kidoandoanareo na fiky ty. Matô midana agneky namoaka ignira igny. Kanto le hira tsy nomoaly fo nanaovany ziny ke niboaka nomoaly tsy nentsy nitravaillé na lefa amin'ny omidany analyse indreo travaillé-ndreo bon mety miboaka hiranao. Agaga nareo Allahu Akbar ty fo zao veny resa be gasy voa mare gasy avoe misy raha tsy normaly amitsika ao mila mitaha mare io fo mampise focaliser olo jiaby tanana raiky ao Allahu Akbar ty au nom de Jésus ni dikany Allahu Akbar zay amin'ny agnaran'ny Ragnahary. Ino le raha ratsy am le fanognina izy Allahu Akbar io fo zegny tsy mety am sofignareo. Teny tsy fiteny razagna tsy anareo namorogno izy teny fiteny arabo le teny mindraminy nampiasainy anareo magasy anareo baka tokony ndray koroaninareo baka tsy tokony ataonareo am teny arabo na am teny silamo fa ataova am teny gasy baka zio ko anareo matanjaka mafoaka mare teny indraminareo jiaby izy ampiasainareo tant que anareo gasy mihindragna anareo amle fiteny na teny arabo na teny silamo mihindragna teny indraminareo aby io. Arako zaka za pidirinao tokiky mampirofiky tokiky mampirofiky za eto za toragna aliady retour d'âge ko bazo risasany za dia maty zay ty baka fa matoy so ko zay ty mbo agnatin'ny l'âge mi retour zegny non mais zo baka tsy hitako rango marandraiky Belgique mazahava raha ty ino mazioza misy Allahu Akbar mampiady fombo ino manio Allahu Akbar ty uza tampoko nitandrignesa koala ino tsy hitako le raha ratsy nataony am fiteny musulman nataony am teny arabo satria fa maro be mipratike io fivavahagna amitsika ao io fianaragna amitsika ao nataony am fiteny paritra nataony koa fiteny fivoatany nitohinonao tsara izy nalefako teo io fafa nao toriny lahaby fa la nihasa mare efa nizakana Madagasikara koa ke nditory Dalvis amin'igny ndray drako hely fotsy navoa fafandrio am dasiny forongony hidrako hely mbala miroly amin'io tibo ke ira tsara be magnamia tsodrano mampanonga vintagna karaha igny ke andefa fanareo mandenia tsara ry rafanja
Alona ndray fitorinany reto musulman sandosandoko aby reto. Rô baka magnano zo baka rô sandosandoko. Ko rô vrai aminany io tsisy raha mampihonjogno rô zegny satria tsisy volagna ratsy. Teninindraminy izy nampiasainy igny. Tsotrena rô.